Merhaba arkadaşlar. Uyuz Suyu Şelalesi'ne geldim. Etrafa bir bakacağım şimdi. Böyle ben zor bir yoldan geldim. Oraya ulaşmak için iki ayrı yol var. Birisi iyi. Karacasu köyünden gelirseniz burası ulaşımı kolay bir yer. Ama diğer taraftan gelirseniz köylerden gelirseniz ulaşım biraz zor. Orman yolu, köy yolları. Diğer tarafı belediye biraz daha bakımlı hale getirmiş. İşte burası da çok geniş olmayan bir alan. Bölgede de piknik yapılabilecek herhalde. Burası var. Başka da bir yer yok galiba. Şu arkamda gördüğünüz burası tuvaletler. Çok temiz değil, bakımlı değil. Belki de mevsim yeni başlıyor. Onun için bakımsız da olabilir. Yani geçen seneden kalma da olabilir bu durum. Ama şöyle yeşilliği çok güzel. Yeşilliği iyi. Her yerde olduğu gibi. Biraz da mevsimin başı. Ondan kaynaklı da olabilir. Peki şöyle arkamda görüldüğü gibi çok geniş olmamasına rağmen işte kalabalık olmazsa rahat edebileceğiniz bir piknik alanı. Ama kalabalık olursa biraz zor olabilir. Görüşürüz. Güle güle. Benden başka iki kişi daha vardı. Birisi az önce çıktı. Birisi de işte şu anda çıkıyor. Başka da hiç kimse yok. Biraz vakit de geçti tabii. Akşam saat 6'ya yaklaştı. 6 gibi olması lazım, emin değilim ama. Bakalım. 6.30 olmuş. 6.30 saat. Onun için benden başka kimse yok. Yani Salih Bey'in dediği gibi alan böyle bir alan. Ee, Şöyle arka tarafa doğru bakacak olursak vadinin içi böyle bir çevreye yapılmış. İşte buradan aşağı inilmesin diye. Çoluk çocuk tabii buraya pikniğe gelindiğinde vadi biraz uçurum. Onun için tehlikeli olabilir. Belediye bu kadar bir çalışma yapmış. Ama yeterli değil. Niye yeterli değil? Burayı kullanmak için piknik masaları yok. Çöp bidonları bırakılmış. Bu arada şöyle ilginç de bir ağaç var. Çam ağacı uzamış. Sonra dayanamamış. Yatmış. Birçok kişi bunun üstünde fotoğraf çekiyor. Böyle bir şey var. Şimdi bir de şuraya bakalım. Gördünüz mü? Biraz ilgi istiyor, bakım istiyor. Çöplerin kaldırılması gerekiyor. Bizim yaptığımız gibi insanlar çöplerini alıp buralardan çıkmıyorlar. Çöplerini toplamış olsalar bile burada bırakıyorlar. Buraya küçük bir dere var, onun üzerine şöyle böyle bir otantik köprü yapılmış. Şöyle küçük de bir akan suyu var. Bu su birkaç yerden geliyor. Tek yerde değil. Yukarıdan inerken birkaç parçaya bölünüyor galiba. İşte oralardan geliyor. Köprünün bir ön tarafı, bir arka tarafı. Yani dere burayı ikiye bölmüş. Şimdi de piknik yapılabilir ama masa ya da barbekü türü şeyler olmadığı için ateşler hep yerlerde yakılmış.
Odunlar, çöpler böyle bırakılmış. Bunlar hiç iyi görüntü değil. Güzel şeyler değil. Burada tahmin ediyorum böyle hani köylerin falan bir dernekleri, toplantıları olur ya. O maksatla yapılmış bir şey olabilir burası. Mutfak benzeri küçük bir odası var. Sanki bir tören alanını andırıyor. İşte protokol buraya gelecek. Bir etkinlik yapılacak. Biraz onu anımsatan bir yapı işte bu da. Şöyle de bir çeşmesi var. Çeşme uyuz suyu diyoruz ya. Bu su, bunun suyu ılık akıyor. Öyle dağ suyu buz gibi bir su değil. Ilık akan bir su. Deredeki su bundan daha soğuk. Böyle bir alan. Yani şu anda gerçekten Salih Bey'in dediği gibi benden başka kimse yok. Sadece kuş sesleri var. Ben varım. Bir de insanların bıraktığı bu tür kalıntılar var. Onun haricinde bu arada başka bir şey yok. Şöyle gidiyorum. Şelaleye doğru gidiyorum. Buraya bir tabela koymuşlar. Şelaleye gider diye de yazmışlar. Bakın orada bir de not var. Ona da bir bakalım. Birisi de üzerine not yazmış. Görüyor muyuz? Şelaleye gider. Evet. Öbürü de işte böyle bir not. Yani doğru bir not ama ne kadar uygulanır bilmiyoruz. Şimdi şelaleye gitmek için bir yol var. Burası patika yol, yaya yol. İşte bu yoldan aşağı doğru iniyorum. Bu yoldan biraz aşağı iniyorsunuz. Yaklaşık 5 dakika diye söylemişti bana az önce giden. Burada gezilebilecek, piknik yapılabilecek başka bir yer olmadığı için mecburen buraya geldik diyor. Herhalde bu civarda başka bir yer yok. Şimdi arkamda bir kaya var. Üzerinde çıkan ağacı görüyor musunuz? Hemen şurada. Ağaç tamamen kökleri kayanın içinde. Çam ağacı böyle bir ağaç işte. Her yerde yetişebiliyor. Yeter ki kökü bir yere değsin. Altında da mağara gibi bir delik var. Tilki yatağı işte. Şöyle küçük bir patikadan iniyorum. Patikadan iniyorum aşağıya. Yani bu yollar daha iyi yapılabilir. İşte burada akan bir su. Küçük bir dere yine. Artık vadinin en dibine inmiş oluyorum. Küçük bir tahta köprü yapmışlar. Şöyle. Bunu geçiyorsunuz ama bu da çok bakımsız. Belki kıştan yeni çıktık ondan olabilir. Gördüğünüz gibi kırılmış onlar. Onların derlenip toparlanması gerekiyor. Şurada yine daha önce yapılmış ama şu anda bakımsız olan birkaç merdiven var. Bu merdivenlere çıkıyorum. Karşı yamaca geçtim. Karşı yamaçta
Karşı yamaçta aşağıda ağaçlar devrilmiş. Gördüğünüz gibi. Bunlar hep kıştan kalma. Şimdi buraya çıktık ama şelale karşıda kaldı. Şelale karşıda kaldı. Şelaleyi izlemek için şöyle bir teras yapmışlar. Buraya dikiliyorsunuz. Şelaleye bakıyorsunuz. Arka taraf vadinin içi uzayıp gidiyor. Dağlar. Böyle bir yer. Çam ormanları. Arada seyrek meşe ağaçları var. Evet, bahsettiğimiz şelale Uyuz Suyu Şelalesi. Şuraya terasına çıktık. Buraya dikildik. Buradan izliyoruz. Böyle. Ben kameradan tam olarak göremiyorum da. Bakıyorum. Evet, şöyle. Şöyle daha iyi görüyoruz. Böyle bir şelale. Çok fazla suyu yok. Fakat kötü olan tarafı şuradaki inişi bunun hiç iyi değil. Yani şelalenin dibine aşağıya inmek isterseniz öyle işte 5 dakika, yavaş yürüyenler için 10 dakika, çocuklarla gelirseniz belki 15 dakika piknik alanından yürüyüp aşağı inmeniz gereken bir yol var. Bu yol, görüyorsunuz, arka tarafında hiç şey yok. Basabileceğiniz bir yer yok. Ayağınızı tutacak bir şey yok. Sadece ağaç köklerine basarak iniyoruz. Önünüze bakmazsanız derenin içine kadar yuvarlanırsınız. Yani şelale tam da şu büyük ağacın arkasında kalıyor. Buraya dolaşmak gerekiyor. İşte böyle. Yani aslında bu şelale piknik alanı yapılan yerin, daha doğrusu piknik alanı değil de işte etrafı çevrilip de korumaya alınan yerin altından geçen bir su var. O suyun boşluğa çıkmasıyla oluşuyor. Böyle mi başlıyor? Çünkü tam onun üstü, tam bunun üzeri piknik alanı. Mesire yeri orası. Böyle. Yani çok aşağıya inmenin de bir anlamı yok burada. Buraya niye inilir? Ne yapılır? Burada hiçbir şey yapılmaz. Sadece iner ve yukarı çıkarsınız. Şurada göründüğü gibi işte inersiniz ve oradan geri çıkarsınız. Suyun akışını görmüş olursunuz. Hepsi bu. Burada oturabileceğiniz, yiyip içebileceğiniz bir yer yok. Çok sarp bir yamacın altındayım. Böyle. Ben suya kadar inmiyorum. Gerek yok. Bildiğimiz klasik şelalelerden. Suyu çok olsa belki daha güzelleşebilir. Altında çünkü oyuklar var, mağaralar var. O mağaralardan süzüldüğünde belki daha iyi olabilir. Düzen'deki gibi mağaraların içine girilip arkasından bakılsa daha iyi olabilir falan. Yani bunlar yapılır mı bilmiyorum. Ama burası böyle bir yer. Basit bir yer. Vadinin içi. O da dediğim gibi piknik alanından geçen suların kayadan düşerek oluşturduğu küçük bir şelale. Ben geri çıkıyorum.
çıkışı çok daha zor olan bir yol. Yani tutunacak bir yer yok. Buraya çocuklarla gelenler sıkıntı yaşayabilir. Hele bir de onlar inmek isterlerse bu onlar için epey zor olur. Bu bölge fazla yağış alan bir bölgeye benziyor. Bastığım, geçtiğim her yer daha ıslanmış, kurumamış. İyice kurumamış. Üstündekiler biraz kurumuş. Toprak ıslak. Sel sularının açtığı yerler öyle belirgin duruyor. Burayı da gördük. Çıkarken yani bayağı bir zorluyor. Çünkü basacak yer yok dediğim gibi. Ayakkabılarınız iyi değilse buradan inip çıkmanız çok zor. Çok çok zor. Ayakkabılarınız iyiyse, işte yürüyüşe uygunsa, zemini iyi tutarsa biraz daha kolay çıkarsın. Şimdi bakın, şelale oradan akıyor ama şu beyaz kaya zamanında su olduğunda üzerinden akmış belli. Oraları da yemiş. Daha sonra ya yolu değiştirildi suyun ya da su azaldığı için kesildi. Sadece bir tarafından akıyor şimdi. Buradan aynı yolu geri iniyorum. Aynı yolu geri iniyorum. İnişi de çıkışı da zor olan bir yer. Biraz bizim Eskişehir'deki Kirazlı Şelalesi'ne benziyor. Yani derenin içi, bir vadinin içi. Suyun akışı, gelişi, işte debisi hemen hemen aynı. Burası da aynı oradaki gibi çok gürül gürül akmayan, normal işte suyun dökülmesiyle, bunlara şelale denmez de adı böyle olan yerler. Şimdi piknik alanlarında insanlar geri dönerlerken her şeylerini topluyorlar. Tası tarağı toplayıp yola çıkmadan önce mutlaka çöplerini yanlarına almak yerine ya bir ağacın dalına asıyorlar ya da bir ağacın altına koyuyorlar. Onun için buralarda çöpler birikiyor. Gece gelen hayvanlar bunları dağıtıyor. Sonra siz ikinciye geldiğinizde böyle bir yer bulamıyorsunuz. Buraları temizleyecek kimse yok. Belediye 3 tane bidon bırakmış. Ama bunları temizlemediği için, çöpünü almadığı için bidonların, burası daha pis hale gelmiş. Bir de hayvanlar biliyorsunuz yiyecek kokusuna
çok gelirler. Buradaki pislik, buradaki çöp de onlara davetiye olmuş. Gece herhalde burada yabani hayvanlar gelir. Bütün torbaları karıştırır, dağıtır. Hele de et kokusu, yiyecek kokusu vesaire varsa burada her taraf çöp olur. Lütfen piknik sonrası çöplerimizi piknik alanlarında bırakmayalım. Onları yanımıza alalım. Arabamıza alalım. 10 dakika sonra bize bir çöp bidonu çıkacaktır karşımıza. Yol kenarında. Arabadan hiç inmeden pencereden bırakabilirsiniz. Bu kadar kolay. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Görüşürüz. Duster gezer, ben gezer.